Kedamtang jakong ni paing ko rahini ani West Karbi Anglong District Driver Association ahin pen driver atum ki claim kedam ki messenger phan pu matha ponsi Kheroni along ta branch asai hem ingpu pontanglo labang so sai hem lake West Karbi Anglong Youth Congress amepu Agostining hi ahin pensi ingpu ponlo bangso phi rara mekang ni ponalong West Karbi Anglong District Driver Association dun mepu ahin pen kachari pon amelong aluhisar poman pen Abhiram Rabha West Karbi Anglong District Youth Congress amepu Agostining hi Kheroni rongkang tui arong asar Ramsing Phangcho Chengbong dera arong asar Hemari dera lapen West Karbi Anglong District Driver Association amepu Horsing Phangcho West Karbi Anglong Driver Association atum chetong dunpen Mayordi pidon ready Mayalong driver atum akisum kedoan kachepajok kacherap thekjia phanpura mesen pen chingbai chingsai pon Samelitum Chengpon bomlo nang pangdang pon bomlo la pen ke public atu pen puton police atu pen puno arokhi tu pen akauti tu pen putameli tum ban angdang ke thepen nang theknong lo eklem pon ke dampon pusame enana asai long bang theknong lo lasi alang litum men same elitum akerap ta long pon lo la pen ke alang litum han same litum kerapon alang litum handame pipon lo gamtang alam bang ke dulo kerapon pusame aprang ke ambulance ave la pen ke udam nang polo te dead body ke ponji postmortem ke poji usame elitum along sinang chiki nang koglo elitum tame lasi elitum mangke rap dunang bang tanang rap nai ula so kengkam pathi pona la pen ke alang litum batame elitum hantame manpeng pele epe hang pona la pen manpeng ipon pensi elitum rap dunang pensi nili lang alam nunji pensi nili inton poni koglo News report KTV News